A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc jienv Da'yietv Saa^mu^en nyei sou oc, borqv jienv mingh jiex daaih wuov nzunc wuov. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac, ninh gorngv fanh ziuh ciangv fai fanh ziuh ziangv. Fanh ziuh dongh ndau mbuo buatc ninh cuotv daaih ceiv ceiv nyei ziangv faaux gu'nguaaic lungh mingh. Se gorngv mbuo zuangx jienv yietc mbopv nor, ninh ziouc benx yietc ciangv nyei, kungx benx fanh ziuh hnangv oc. Naaiv se mbuo gorngv taux fanh ziuh ciangv, ninh ziangv faaux gu'nguaaic lungh mingh. Naaiv se benx mbuo Mienh nyei waac-beiv. Se gorngv haaix dauh hnangv nor hemx mbuo nor, bun cing gorngv ninh mbuo buatc mbuo doqc, buatc mbuo ciouv, buatc mbuo waaic, ninh mbuo se daaih dorh mbuo mingh beiv fanh ziuh mbiaatc naaic, haih mbiaatc haih laapc mienh nyei wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, zeiz lungh zeiz ndau, zeiz maanc muotc wuov dauh domh hungh, zeiz cuotv mienh maanc yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeiz lungh zeiz ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh deix mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longx hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic, maiv haaix nyungc sai duqv Ziouv naaiv. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac puix fuqv ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo hmuangx doic zuoqc taux wuov hnoi duqv njoux. O tin-dorngh njang-laangc njien-youh, mbuo sienx duqv longx, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh Ziouv. Longc hnyouv zunc fienx mbuo zuangx gorx-youz, gorngv taux tin-guoqv njien-youh, naaiv baamh gen maaih hnoi mietc nzengc. yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeiv lungh zeiv ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeix mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longx hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic, maiv haaix nyungc sai duqv Ziouv naaiv. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac peix fuc ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo hmuangv doic zuoqc taux wuov hnoi duqv njoux. O tin-dorngh njang-laangc njien-youh, mbuo sienx duqv longx, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh Ziouv. Longc hnyouv zunc fienx mbuo zuangx gorx-youz, gorngv taux tin-guoqv njien-youh, naaiv baamh gen maaih hnoi mietc nzengc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Hannaa nyei jauv-louc orqc. Jiex daaih nzunc mbuo gorngv taux Hannaa ninh laengz liuz waac, ninh tov, ninh jouh Tin-Hungh. Taux ziangh hoc ninh duqv naaiv dauh gu'nguaaz daaih, ninh yaac cuotv mbuox ei ndo wuov ninh tov daaih nyei wuov. Ninh gorngv, Yie tov Ziouv bun daaih. Liuz ninh mv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv Hannaa za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv taux, taux ziangh hoc dongh ninh mbuo yietc biauv mienh aengx mingh wuov jiex Qi^lo fongc horc, dongh ninh mbuo hnyangx-hnyangx fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, weic jaauv sung ziux ninh mbuo laengz nyei ngaengc waac. Mv baac mv norm hnyangx fai ih hnyangx naaiv, Hannaa mv gaengh mingh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox gorngv, Yie maiv gaengh mingh aqv. Zuov taux naaiv dauh gu'nguaaz guangc liuz nyorx, yie cingx daaih dorh ninh mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, yaac bun ninh yietc liuz yiem wuov. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh oix duqv haaix nyungc ninh mbuo laengz, laengz liuz mv baac taux ziangh hoc mbuo goiv mi'aqv. Mv baac Hannaa ninh laengz liuz ninh maiv goiv, ninh za'gengh maiv goiv yietc dangh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Ih hnyangx yie mv gaengh haih mingh aqv, gu'nguaaz faix haic, caux hopv jienv nyorx nyei. Zuov jienv gu'nguaaz hopv nyorx ziangx, guangc nyorx liuz, yie cingx daaih manc-manc dorh ninh mingh. Dorh ninh mingh liuz, yie ziouc oix bun ninh yiem wuov Ziouv nyei nza'hmien liuz, bun ninh yietc liuz yiem wuov zoux Ziouv nyei gong, mv dorh ninh nzuonx aqv. Weic zuqc naaiv dauh dorn se Ziouv bun daaih. Ei yie jouh nyei waac Ziouv bun daaih, ih zanc yie ei yie laengz nyei waac zoux winh bun Ziouv. Ninh hnangv nor gorngv liuz, ninh nyei nqox dau ninh gorngv, Gunv ziux meih nyei hnyouv zoux maah! Zuov taux ninh guangc liuz nyorx, meih cingx daaih manc-manc mingh. Kungx tov Ziouv ei ninh nyei waac zoux ziangx. Hannaa ziouc za'gengh yiem biauv liuz, bun ninh ganh nyei nyorx gu'nguaaz hopv taux, zuov taux gu'nguaaz guangc nyorx. Nqa'haav naaiv dauh dorn guangc liuz nyorx, Hannaa ziouc dorh jienv dauh gu'nguaaz caux jienv yietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv, caux yietc tongv mbuonv, caux yietc ndopv-mbuoqc nyei a'ngunc diuv, dorh jienv mingh wuov jiex Qi^lo. Hannaa dorh mingh Qi^lo taux zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh wuov zanc, wuov dauh dorn corc faix nyei. Wuov dauh dorn se Saa^mu^en aqv. Ninh mbuo daix wuov dauh ngongh gouv yaac dorh wuov dauh dorn daaih taux Eli wuov. Hannaa gorngv mbuox wuov dauh Eli gorngv, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux tov wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. Yie daux gaux weic duqv naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Hannaa zoux nyei jauv, mangc gaax ninh zoux haaix nyungc sic. Ninh yiem biauv dorh gu'nguaaz, dorh naaiv dauh dorn, Saa^mu^en, bun gu'nguaaz hopv ninh nyei nyorx. Taux ziangh hoc guangc nyorx, ninh guangc ndutv nyorx. Dangx liuz nyorx, ninh mbenc jienv ngongh gouv, mbenc jienv ninh nyei mbuonv, mbenc jienv ninh nyei diuv, dorh jienv mingh wuov jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Dorh jienv mingh nyei ziangh hoc, gu'nguaaz corc faix nyei. Mbuo Iu-Mienh guangc nyorx nor, gu'nguaaz duqv 10 hnyangx. Loz-hnoi nyei mienh mbuo daaih, se gorngv mbuo ganh yiem biauv duqv dorh guaax nor, m'nziex yaac 2 hnyangx, 3 hnyangx cingx daaih guangc nyorx. Se gorngv domh mienh mv maaih nyorx bun guaax hopv nor, aengx guangc gauh nziouv dien, m'nziex 5, 6 hlaax nyieqc mbuo guangc mi'aqv. Fai aengx maaih deix se haaix jangx mbuo oix zuqc mingh zoux gong, oix zuqc mingh yiem wuov ndeic bueix wuov ndeic ziangh caamx nyei, zorqv gu'nguaaz guangc yiem biauv bun mbuo nyei maa tengx mbuo dorh. Nor m'nziex gu'nguaaz mv nangc dorh hnyangx mbuo guangc ndutv nyorx mi'aqv. Liuz nor hnamv daaih leih mv go 2 hnyangx nyei dorngx, 3 hnyangx nyei dorngx ndongc naaiv hnangv orqc, Saa^mu^en se faix nyei. Ninh nyei maa dorh jienv ninh mingh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, gu'nguaaz ndongc naaic faix. Yiem wuov biauv yie mbuo maaih dauh miangh, ninh oix bun ninh nyei gu'nguaaz hopv nyorx hlo deix. Hopv taux buangv 2 hnyangx mingh, ninh cingx daaih guangc. Guangc liuz mv baac gu'nguaaz corc maaih inv nyei, oix bun ninh nyei maa haaix zanc yaac hopv jienv ninh, zom jienv deix. Mv duqv hopv mv baac ninh oix mbiutc jienv deix, piun jienv deix, bun ninh hnyouv kuh yiem deix. Fai gengh mv duqv hopv mv baac da'faanh mbuo nyei maa hopv jienv mbuo nor, corc maaih mv dien nyorx nziaaux nyorx nyinv zoux bun ninh haih hnyouv kuh yiem, orn duqv zuqc ninh nyei hnyouv. Guangc liuz nyorx duqv 1 hnyangx aqv, 3 hnyangx aqv, mv baac corc zoux ninh corc zoux siqv. Naaiv se gu'nguaaz guangc nyorx se mv haih hlo, se mv zeiz hlo haic nyei fu'jueiv, se mv 10 hnyangx, mv jiex ndaangc 3, 4 hnyangx nyei fu'jueiv. Mv baac Hannaa dongh wuov mv maaih gu'nguaaz, zinh ndaangc maiv haih maaih fu'jueiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh tov liuz Ziouv, Ziouv bun ninh daaih, ih zanc taux ziangh hoc ninh maaih aqv, duqv daqc. Mv baac ninh mv nzaeng dauh fu'jueiv benx ninh fu'jueiv buonc. Ninh taux ziangh hoc guangc ndutv nyorx, ninh za'gengh dorh jienv dauh gu'nguaaz dorn, caux jienv ninh mbenc ziangx nyei buov ziec nyei ga'naaiv, dorh jienv mingh taux E^li wuov mingh. Ninh dorh dauh fu'jueiv taux E^li wuov. Liuz ninh ganh gorngv mbuox E^li gorngv, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nza'hmien souv jienv daux gaux tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. Weic zuqc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaic, Yiutai Mienh camv nyei hnyangx-hnyangx dorh ga'naaiv mingh buov ziec, hnyangx-hnyangx mingh naaic zaangc Tin-Hungh nyei biauv. E^li jangx duqv gorngv haaix dauh benx haaix dauh, yaac mv hiuv duqv gorngv haaix bung mienh haaix dauh lorqc. Mv baac Hannaa ninh ganh mingh mbuox dauh gorx gorngv, Se dongh yie, dongh zinh ndaangc yie naaiv daux gaux tov Tin-Hungh wuov dauh aqv. Yie daux gaux weic duqv naaiv dauh fu'jueiv, Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Dongh naaiv nyungc maa za'gengh benx kuv maa, za'gengh benx dongh wuov maiv nzaeng mbuo oix mbuo hnamv nyei ga'naaiv, maiv nzaeng dongh wuov zinh ndaangc mbuo laengz ziangx mv baac ih zanc ninh yaac maiv tiuv nyungc wuov. Beiv mienh beiv mbuo, mbuo mv gaengh maaih yietc dauh fu'jueiv, tov Tin-Hungh daaih. Mv gunv norm hoc laengz mv baac ih zanc yie haih aengx oix daaih jaiv dangh nyei waac, daaih tiuv dangh waac gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, mv dauh naaiv yie ganh dorh oc. Hnamv daaih Ziouv bieqc hnyouv nyei, yie mv maaih yietc dauh fu'jueiv. Diex hnoi yie aengx maaih faix nyei nor, yie gengh bun meih aqv. Mbuo hnamv daaih mbuo haih zoux mv haih? Haih nyei lorqc. Mbuo mienh naaic tiuv waac hec gorngv fiungc aqv. Mv baac Hannaa mv zeiz nyungc mienh. E^li jangx mv duqv ninh, mv baac ninh ganh daaih taux daaih ninh gorngv mbuox E^li gorngv, Dongh yie, dongh dauh m'sieqv dorn. Ninh yaac mv gorngv E^li gorngv, Niaa, yie dongh zinh ndaangc daaih daux gaux, yie nzauh nyei ziangh hoc, yie longc qaqv nyei gorngv waac-sapv jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih zungv gaav laaic zoux yie hopv diuv nquin wuov niaa, yie dongh dauh mienh nor maah. Ninh mv gorngv, ninh mv maaih yietc joux waac gorngv daaih guaix diqv dien E^li fai gorngv daaih bun E^li baaic hmien nyei waac ninh mv maaih aqv. Ninh kungx gorngv ninh daaih naaiv tov liuz ih zanc Ziouv ceix bun ninh mi'aqv. Liuz ninh ziouc dorh daaih naaiv bun Ziouv aqv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh funx gorngv dauh fu'jueiv benx Ziouv nyei. Bun cing gorngv ninh daux gaux tov daaih, yietv maaih guaax faaux sin, mv dauh gu'nguaaz ninh daaih funx gorngv benx Ziouv nyei buonc mi'aqv. Taux ziangh hoc ninh ziouc dorh daaih naaiv bun Ziouv. Ninh hnangv naaiv mbuox liuz E^li, ninh ziouc yiem wuov baaix Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo liemh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. gorx-youz lomh nzoih hnamv gaax. Mbuo buoqc yungz in zingh maaih hoic mbuo, ziex dorh kuv mienh yaac zuqc waaic nzengc. Zinh ndaangc yie mbuo maiv hiuv Njoux Ziouv, yie mbuo nyei hnyouv maaih maiv baengh orn. Zuqc dorh yungz in daaih buoz jaiv nzauc. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Hannaa nyei jauv oc. Hannaa ninh dorh jienv ninh nyei gu'nguaaz-dorn, dorh jienv ninh nyei ngongh, dorh jienv ninh nyei mbuonv, dorh jienv ninh nyei diuv, yietc zungv mingh taux Qilo. Liuz mingh buangh Eli liuz, ninh ziouc zorqv m'dauh gu'nguaaz fungx bun Ziouv. Ninh ziouc yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Hannaa ziouc yiem wuov daux gaux yaac ceng Tin-Hungh. Hannaa gorngv, Ziouv se bun yie nyei hnyouv baengh orn haic. Yie kaux Ziouv, yie nyei qaqv ziouc henv daaih. Ninh ziouc haih jatv oc. Ninh ziouc gorngv, Yie nyei nzuih jatv yie nyei win-wangv, weic zuqc yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei njoux en. Mv maaih haaix dauh hnangv Ziouv cing-nzengc, cih cuotv meih maiv maaih haaix dauh aqv. Yaac maiv maaih haaix norm la'beiv haih hnangv Tin-Hungh. Maiv dungx aengx bungx waac-maux mingh aqv. Liuz aeqv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv ceng-hlo nyei waac, weic zuqc Ziouv se maaih wuonh zaang nyei Tin-Hungh. Bun cing gorngv Ziouv guai haic. Ninh yaac nziang mienh zoux nyei sic. Henv nyei mienh caux juang-zinx ninh haih zoux nauv mingh, mv baac mau nyei mienh duqv qaqv henv. Duqv nyanc guenx beuv nyei mienh daaux nzuonx oix zuqc cuotv mingh maaic gong nyanc, mv baac hnyouv sie nyei mienh daaux nzuonx maiv zuqc ngorc aqv. Maiv maaih saeng-yungz nyei mienh yungz duqv siec dauh fu'jueiv, mv baac maaih fu'jueiv camv nyei m'sieqv dorn daaux nzuonx nzauh jienv yiem. Ziouv bun mienh daic yaac bun mienh nangh. Ninh bun mienh njiec taux yiemh gen yaac bun mienh cuotv daaih. Ziouv zoux bun mienh jomc yaac bun mienh butv zoih. Ninh bun mienh ndortv njiec aiv yaac bouh mienh faaux hlang. Ziouv ken mienh jomc mienh yiem nie-mbung jiez daaih. Ninh liepc ga'naanh nyei mienh yiem la'fapv-ndui faaux. Ninh bun ninh mbuo caux hungh dorn juangc dorngx zueiz, yaac duqv maaih mengh hoc nyei weic benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Weic zuqc baamh gen nyei ndiouh se Ziouv nyei, ninh yaac liepc baamh gen yiem wuov deix ndiouh gu'nguaaic. Ninh oix goux jienv ninh nyei cing-nzengc mienh, mv baac orqv mienh oix zuqc sekv-sekv nyei yiem hmuangx nyei dorngx. Baamh mienh maiv haih kaux ganh nyei qaqv duqv hingh. Ziouv nyei win-wangv oix zuqc ninh mborqv muonc. Ninh oix yiem gu'nguaaic lungh mba'ong piqv ninh mbuo. Ninh oix yiem gu'nguaaic lungh longc mba'ong piqv ninh mbuo. Ziouv kungx oix siemv taux jomc lungh ndiev. Ninh oix ceix qaqv bun ninh liepc daaih nyei hungh diex, yaac tipv hatc maaz bun ninh longc youh orn daaih wuov dauh. Naaiv se benx Hannaa daux gaux nyei waac. Ninh bieqc bouc, ninh hiuv taux Tin-Hungh ndongc haaix nyei longx. Ninh gorngv Ziouv se benx maaih wuonh zaang nyei Ziouv. Ziouv se benx bun mienh jomc yaac bun mienh butv zoih. Ziouv yaac benx bun mienh haih faaux fai haih njiec. Ziouv bun mienh haih hlang fai haih aiv. Ziouv se benx wuov dauh yiem gu'nguaaic lungh Ziouv haih longc mba'ong piqv ziex nyungc ga'naaiv. Ninh oix ceix hatc maaz, oix ceix lingc bun hungh diex. Ninh oix tipv hatc maaz yaac oix zoux ziex nyungc bun baamh mienh. Naaiv se Hannaa daux gaux nyei waac oc. Ninh daux gaux nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc ninh nyei hnyouv buangv hnyouv buangv eix laengz zingh Ziouv. Ninh za'gengh haiz njien-youh haic, buoqc zaangc yaac baaix ceng Ziouv. Ging-Sou gorngv taux Hannaa yiem naaic daux gaux buoqc zaangc Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ziouc nzuonx Laamaa Zingh ninh mbuo nyei biauv wuov mi'aqv. Mv baac wuov dauh dorn yiem Eli sai mienh nyei nza'hmien fu-sux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv qiemx zuqc haaix nyungc mienh. Dongh Saa^mu^en maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh mv maaih haaix dauh dongh waac za'gengh benx douc waac mienh, za'gengh benx ninh mbuo bieiv zeiv dongh Ziouv bun ninh mbuo yiem duqv lauh. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih dauh bieiv faaux daaih, yiem douc mv lauh, njiec mingh ganh dauh aengx faaux daaih. Ninh mbuo zanc-zanc zuqc win-wangv zoux hoic ninh mbuo, zanc-zanc zuqc win-wangv daaih caangv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zuangx duqv ga'naaiv yaac oix zuqc bingx jienv. Mv bingx nor, dangh win-wangv daaih taux zorqv jienv ninh mbuo nyei mingh. Maaih deix bieqc taux biauv daaih caangv, za'gengh ninh dangh ninh dorngv nyei hnangv naaic caangv, mbuo zungv noic mv duqv. Ziouv qiemx zuqc yietc dauh ninh nyei gong-mienh yiem hmuangx nyei dorngx haih cuotv daaih aengv njang, haih cuotv daaih weic zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv Hannaa daux gaux tov Tin-Hungh nyei waac horpc haic Tin-Hungh nyei za'eix, horpc haic Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh bun naaiv dauh dorn ninh daaih, ninh ziouc za'gengh a'hneiv haic ceng Ziouv. Taux ziangh hoc ninh za'gengh dorh nzuonx daaih, guangc ndutv nyorx hnangv ziouc dorh daaih aqv. Gu'nguaaz caux faix nyei, zorqv mv dauh dorn caux Eli sai mienh yiem jienv wuov, benx Ziouv nyei mienh fu-sux Ziouv mi'aqv. Dongh yietc norm guoqv qiemx zuqc mienh, yietc norm guoqv Ziouv nyei mienh qiemx zuqc yietc dauh bieiv zeiv dongh haih dorh ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, haih dorh ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv, haih zoux ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx mv maaih. Mv baac Hannaa daux gaux, Hannaa laengz waac caux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh za'gengh buatc horpc zuqc nyei. Mv norm ziangh hoc horpc zuqc maaih yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei daux gaux nyei waac, bun ninh maaih naaiv dauh gu'nguaaz. Maaih daaih taux ziangh hoc ninh ziouc dorh daaih fungx bun Ziouv, bun Ziouv yiem Ziouv nza'hmien fu-sux Ziouv. Tov Ziouv tengx mbuo haih maaih cong-mengh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv deix nor zoux cingx daaih haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux ziangx, maiv zeiz ei yie ganh nyei hnyouv, mv baac ei Tin-Hungh nyei za'eix. Nzunc baav mbuo gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv, mbuo qaqv daux gaux tov Tin-Hungh mv baac mv buatc Tin-Hungh dau mbuo. Ziouv mv haiz mbuo daux gaux nyei waac fai? Fai yie sienx fim faix haic fai? Sienx fim mv gaux? Fai laaix haaix nyungc zuiz nqenx jienv nqaeqv jienv zoux bun Tin-Hungh mv haiz nyei daux gaux nyei waac fai? Naaiv se mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv. Mv baac za'gengh zien nor, Tin-Hungh se maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh haiz nyei, Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh maaih ninh nyei ziangh hoc, mv zeiz ei mbuo ziangh hoc, mv baac ei Ziouv nyei ziangh hoc. Tov Ziouv ganh tengx, bun mbuo haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex, bun mbuo ei Singx Lingh daux gaux, bun mbuo ei Ziouv nyei za'eix daux gaux, maiv zeiz ei yie ganh nyei eix daux gaux. Weic zuqc Hannaa daux gaux se mv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv se ninh oix maaih gu'nguaaz hnangv. Mv baac ninh ei Tin-Hungh nyei za'eix se dongh waac mbuox Ziouv gorngv bun ninh daaih liuz, ninh zorqv mv dauh fu'jueiv fungx bun Ziouv, bun cing gorngv ninh maaih hnyouv oix ceix Ziouv nyei gong-mienh. Ninh maaih hnyouv oix ceix yietc dauh fu'jueiv dorh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mv zeiz douh ninh ganh duqv longx. Ninh oix bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ninh oix bun Tin-Hungh a'hneiv taux ninh maaih fu'jueiv daaih hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong. Ninh ziouc dorh daaih fungx bun Ziouv. Mv dauh fu'jueiv ziouc za'gengh yiem Ziouv nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Dauh dauh baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. mbuo zuqc buangv, maaih ziangh hoc gengh jiex maiv hingh. Mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem hlen, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih dungx zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo kungx bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorn. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh buoqc douc, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorn. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh buoqc douc, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.